Mba'éichapa, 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 péina kóina ápe ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día aragua hérava. Ha toralo, hermano-kuéra. Abrazo rompe espalda. Maymáva pene myangekói ha pende saluda péicha hína. Roger Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel táva Fran Itapúa guive jajepytaso jeýma ha jaha jeýma hese ko ñane rembiapo tujaiteve hína. Edición número 147 de Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, pejarráke lápiz, pejarráke cuaderno ha pejapo la pene anotación ha pejapo la pene ñeporandu ha péi pehesakutu más 595 985 162 975 ha ja og̃uahẽma la pene ñeporandu ko'ápe hína. Péicha ikatu pembou pene mensajito, pene mensaje de texto ha pejapo la pene ñeporandu Biblia pegua, pejapo la pende aportemi, eh, oĩ ojaposéva ijaporte, ndaipóri problema jaleéta ko'ápe jakompartíta. Jaikétama hína Efesios capítulo 5, carta del apóstol Pablo a los Efesios capítulo 5, lo mitã háke jambohuguái, jambohuguáima jaha oĩna. Edición número 147. Edición número 147, ahí está. Eh, ha ñamog̃uahẽma jaha ojapýpe. Ofalta ñande capítulo 5 ha 6 no. Maimína. Eh, máiko imo'ãta ya, ya, ya upa jeýma jahávo Efesios. Heta ñañemongeta, eh, heta mba'éma ñahendu, eh, heta versículo ave ya Hetaitei versículo jarrepasa. Porque pévango py ndaha'éive un versículo hi'árinte ñande ñaĩ ave. Más todavía pe oñepyrũha uno, dos, tres, capítulo cuatro umía ipyguara hetaitei otro versículo. Capítulo 5 pe lo mitã ja eh, jaikétama sambo sambópe jaháta chóke ja es más eh, péa En parte te jatopáta la alguna cosa japrofundisárã porque isencillo, isencilloiterei ñantende porãiterei upe capítulo 5, hesakãiterei upe hago jarrespetáguinte voi la jajapóta chupe algún comentario en algunos versículos hína. Hesakãiterei, che alee unos cuantas veces kuri ha'e péango por lo menos Jahasáta ne maséipe, porque péa hesakãitei, péa ko la nontendéi mba'érõ ndaipóri ave la misterioitei ja'e hag̃ua. Pero upéi akalkula ha'e, bueno, por respeto a la programa, ñande ndajejapói ave chagui la jahasa de un capítulo ha jahasántema jalee'ỹre otro capítulo. Entonces, jaleéta jahávo ha en alguna parte ja jaikũmby'imíta jahávo. Jatopahápe ikatuha jajapo comentario'i ha mba'e. Ha'etéva. Más 595 985 162 975. Siempre jareko ñande día de oración, ayuno, vigilia, perukágue pene petición de oración. Péa ko línea personal lo mitã perukasemí pende sedaka pende ofrendami. Siempre ñaha'arõ avei. Ha la pina mba'éiko upépe imo'ã. Ha'etéma Roe Sergio, aguyje nde ha ne familiakuéra upépe peiméva enterovetéva hína la tribu de David-pe ande ao. Ñemyangekói mbarete ha'ekuéra ko tembiapópe avei upe otro lado congregación Betel hína ha'etéma táva San Lorenzo amo Paraguay mboypýri mbogue atu ávio lado jahakue ñag̃uahẽ mbogue San Lorenzo ruta 1-re. Ha'etéma hína, ha'ekuéra ojapo hína upépe culto avei, oreko reuniones ha mba'e. Ha péicha avei aguyjete nde ikatuháre emomyapesãi ko'ã tembiapóre ojapo hína ápe péa ko ka'ay ha Torá, radio guasa rupive emog̃uahẽa hína enterovea grupo-pe, avei ejapoháre ko ta'anga rechamyi'i, video. Jahupi hag̃ua Facebook ha YouTube ha'etéva hína, péicha hína Roe Sergio aguyje ndéve g̃uarã ha ne pytyvõva ne familiakuéra g̃uarã avei. Oĩetéma, este, jarekóivo alguna pregunta en el tintero jahasa vove capítulo 5. Eh, che g̃uarã que todo tranqui, no? Kuri peteĩ pero péa eh, péa oaclaráma ñande Ernesto eh, calidad será. Sí, ojapo ti aclaración ha'e de Gálatas Gálatas 3:10. Igustoitei ahendu hína. Gracias Ernesto. Loma Grande pio hína péa, la ivalle. Saludo que ñanimi ave. Bendiciones chupe g̃uarã avei. Abrazo rompe espalda gueve hína enterovete ave g̃uarã. Oĩetéma otro jaike mbogue 5-pe ñamañáke hína lo mitã, ni ág̃a upéi ág̃a abandonado oheja rei norrespondéi che. Pe hína ra'e sí, todo tranquilo, muy bien, oĩ porã guéicha. Revisapaite hína la che nota. Ani upe rire ág̃a nde nderesaráiko otra cosa ndejapóiko ndereréiko, oĩetéma jaikéna 5-pe guéicha. Capítulo 5 Efesios. Bueno. Siempre ñane sistema, ne'ĩango hína, ne'ĩango mavave nde'i ñandéve la vai eh, pehejána upéva ndaigustieteíngo upéicha mba'e. Sino ñamboevepátagui ja, jakambiáta ñane sistema. Pero jaseguíta péicha, jasegui jalee Reina Valera, eh, una aclaración. Eh, la nohenduséiva g̃uarã la nombre, los que he'íva hína péva ko prédica jaipuruetei la nombre profano, bueno, estos son, ah, apótati aclaratoria. Anive pehendúti, la oiméramo peẽ pendevaletei ha areteíma peikuaã ko'ã mba'e. Eh, peñeha'ã pejapo peẽ ikatuháicha la eh, programa ahí. Ha anive pehendúti pues peñekebrantáta pues ndikatumo'ãi osẽ la hebreo pepaite ajapo ave la programa. Che pe programa ngo og̃uahẽ tapicha oĩramo oñepyrũramo ave, ontenderamo, inclusive alguno oĩ congregación evangélica-pe ha ohendu hína. Ha entonces ndikatúigui che la ajagarra ja'a al menos la opa upe Biblia-pe pejéva che hína aipuru hag̃ua upéva hetaitei término hebreo reko. Ha entonces che añemaneháta kóa siempre ko'ápe ko Biblia BIM ha aipurupaitéta la ibibliakuéra potápe che disculpa. Hasta que ág̃a og̃uahẽ alguna congregación-pe ha upépe oñenseñáta chupekuéra hetave mba'e. Pero como base, como priori, Como, como primera gota de agua de la verdad, che péa la che trabajo, che upéva arrecibi, ndaha'éi por voluntad emocionante, ndaha'éi oñantoja che oñe, che oñeemociona che ha ndaipói ova la por emocionalismo oguapy ojapo nde péicha nde. No, acá la cosa yo lo hago porque siento que hay una ordenanza. Y aunque no le gusta a alguno que como si es de parte de Yahweh la jaipurúta he'i la no aipurúta la ibibliakuéra mba'e ajapóta. Ontende che jarõ aipuru otra Biblia al menos la pévape to ese demasiado hebratizado está ese será. Está bien para lo que ya entienden y está na, na negái o sea ya. Pero para los principiantes cheichagua oñepyrũ primera vez ohendúta ave hína nontendemo'ãingo mba'éva la Talmidín mba'e mba'e upéva. Chamallín umícha memete oĩ upéva vendéva. Ha mba'éichata heko oikuaáta mba'épa upéva. Porque la otra cosa naimembái de acuerdo upévape ahí la taitei la palabra español ndaikatuvéimaha jaipuru porque oñekorrompe. No, discúlpenme, pero este, che ajapóta péa ko programa péicha. Ha la palabra corrompida ko che ryke'y eh, jaipuru vaírõnte, jaipuru vaírõnte. Eh, ja'érõ palabra tie'ỹ umía la corrompida, pero eh, por ejemplo ko'ã che aipurúva ko'ã término en español o en guaraní ndikatúi che mba'éicha. Che ko ajapóva programa en guaraní. Ha heta veces ñande guaraní guarani jopara. Ha mba'éichata che la en guaraní la che programa taha'ãséta añe'ẽ todo hebreo. No, no, no pega allá. Entonces, no, ni, lo siento, allá aipota pe che disculpa ha napende katu napehenduséirõ ndaipóri pende obliga napehendu hag̃ua ko programa. Napehenduséirõ ani ndepehendúti. Estos son para principiantes cheichagua oñepyrũ ramo ave hína. Eh, ontende ramo ramo ave la cosa hína de parte de Yahweh. Los que están en la congregación cristiana, ya sea católica, ya sea este, adventista, bautista, pentecostal, umíva g̃uarã. Ndaha'éi, péago ndaha'éi oĩ para maestro de la Torah. Kua voi osẽ oiméva pepuka la che programa hína, pero bueno. Péicha osẽ la antendéva, péicha antendeka lo mitãme. Claro, aipuru la Biblia, ha ndasẽingo chugui. Pero la umíva mi palabra niko aipurútama nde la ibibliapekuéra oĩ oĩti, ya Cristo, Dios, umíva aipuru porque ontendévango ha'ekuéra, jaikuaángo chéko siempre aespecifica que Cristo ha Dios umíva título, más griego, no es, no es el, el, el título original Mashiach. Elohim, umía sí otra cosa. Ya explica mi mía y umía, pero nde la se puede comparar con la Biblia cuera. Katu hag̃uáicha ha'ekuéra a la vez, che por ejemplo aleérõ la Reina Valera, aleérõ la Latinoamericana o aleérõ la versión internacional o cualquier otro, o entonces che siempre alee jey, siempre alee jey vim, ha upépe ojekorregíma ha ko opilláma hetaiterei oĩ ontendéva la oikuaa. Heta oicha arrecibi la mensaje ha opilla ha'ekuéra, inclusive algunos me están pidiendo cómo hacen para conseguir la VIN inclusive allá. Quiere decir que oñentende la propósitos allá, la sistema de pedagogía, la forma che ajapóva la ambo'e hag̃ua, umi ndaha'éi oĩngo péva ha'éma nde principiante ko hína. Oñetéma guive, aclaramos vea. Este Efesios capítulo 5. Sed pues imitadores de Dios como hijo amado. Pejapókena pe Ñandejára py'ara'ã, oiméramo añete ita'ýra jehayhupyre. Pejapókena Ñandejára py'ara'ã. Héẽ. Bueno, py'ara'ã. Claro, la, la voluntad. ¿Cómo imitamos a Yahweh? Haciendo su voluntad. Por lo menos, péa jaháta chupe. Chavi, 5. Ha péave he'i, Upévare peha'ãke Ñandejára, peha'ãke Ñandejárape, héẽ, péa peha'ãke, héẽ. Pe ótrope pe py'ara'ã, pe py'ara'ãke he'i, héẽ, ha péape peha'ãke Ñandejárape, peẽ ita'ýra Ha'e ohayhuetéva. Imitar, ñaha'ã, ñapy'ara'ã. Jaikuaa la mba'épa ha'e la ivoluntad, mba'épa ha'e la ipensamiéntope, mba'épa ha'e oreko la ivoluntápe ha upéva jajapo. Péva hína la idea. Bueno, ha péa, péa tu, péa versión español de latinoamericano. Ne'ĩra ko lo mitã la oruka che la che Biblia en guaranirã la antiguo ha nuevo orekóva. Ketubín, nuevo ha escritura del nuevo y antiguo. Nuevo nde areko hína. Guaraníme. Y acaso oĩ ko hína por lo menos porque ndaipóri novedad. Como hijo amadísimo de Dios he'i Biblia latinoamericana, esfuércense por imitarlo. Esfuércense por imitarlo. Sí, ñañeha'ãke he'i oĩ, ñañeha'ã ja py'ara'ã hag̃ua. Japy'ara'ã. O sea, el, el sentido etimológico, o sea, lo que Yahweh tiene dentro, lo que Yahweh tiene en sí, ñande jaha'ã jajapo. A la ivoluntad Bueno. Oconcordapaite ko, ndaipóri ndaipóri diferencia. Ah, ndaha'éiramo jahechami el amigo eh, Nueva versión internacional mba'épa oĩ. Por tanto, imiten, oĩ porã nde, como hijo muy amado, ¿sí? No hay diferencia. Ya porãmbaite hese. La idea, la esencia es el mismo. Eh, bien, por tanto, sean imitadores de Elohim como hijos amados. Ahí está. Hijo, imitadores de Elohim como hijo amado. Mba'ére apyta añedetene upépe naavanzái. Atopa importante péa ko eh, terminología ko imitadores. Guaranípe ñaha'ãke japy'ara'ãke. Mm. Ñañeha'ãke jaipy'ara'ã. Jajapo la ha'e oipota, oipotáva hína upéva aja. Ha mba'éicha upéva, mba'éicha pio ñande la iguatamína cha nde he'i oĩngo nde eh, a veces ko apóstol Pablo he'i sean imitadores de mí mba'épe che ra'ãna che aikoháicha peiko he'i. Po ko'ág̃a ñande ombopohyilénto ñande aja. 5, 1, 17. Al 17 jaleéramo. Jajapóta peteĩ análisis aja la mba'éichapa ha'e oexplika guéve. Emañamína ahí, anda en amor como también el Mashiach nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros. Ofrenda y sacrificio a Elohim en olor fragante. Pero fornicación y toda inmundicia o avaricia ni aun se nombre entre vosotros como conviene a santos. Entonces, ¿hacia dónde gira la imitación a Yahweh? Ha pe ultimoite pe versículo 3-pe jaipuru pe término he'íva, como conviene a santos. Como conviene a santos. Pero la inmoralidad sexual y toda impureza o avaricia no se nombre más entre ustedes como corresponde a consagrados he'i Bimbe. Entonces la consagrado peteĩ apartado de toda inmundicia, limpiado de toda inmundicia, de toda contaminación de pecado, que tiene que estar puro para Yahweh, para la santo. Entonces, ¿cómo? Mba'éicha ñande ñaimitáta la Yahweh en santidad, ñande jakumplíva la eh, pe ha'e ojeruréakue sean santo como yo, vuestro Elohim, soy santo. Eh, Levítico 11:44. Entonces, la única manera ikatúva ñande la eh, che atopa, la ñantende ko imitadores de Yahweh es en la santidad. Si ñande ñande ñane obediente-rõ la iñe'ẽve, la imandamiento-pe, la irregla-pe, la iley-pe, la iñinstrucción-pe, la itorá-pe, que no están, no están abolidos allá. Ñande, por ejemplo, ya cumplieron los 10 mandamientos. Mba'e jajapo hína? Estamos imitando en santidad a Yahweh. Pero ya violado la mandamiento kuéra ñande ñaime en transgresión, contaminado, entonces ndaha'éi santo upe momento. Eh, ndaha'éi consagrado upe momento. Eh, ndaha'éi consagrado puro. Entonces ya ñarrepentido oiko jey ñandehegui la apartado y purificado, santo, para Yahweh. Péva hína la idea. Ha upévare oñe'ẽ ñande la mba'éichapa ñande, por ejemplo, mba'épa ndajajapovéima va'erã. Mm. Fornicación, inmundicia, avaricia, no ko'ã ña nada que ver. Chau. Sí. Estás casado, bueno, hembirekóndi nde la asuntéki. Ha nemendáiramo, bueno, Eheka ne rembirekorã de la fe, formalisa ha emopeteĩ. Ani la ápe ha pépe gu illamoĩu, naiporãiva. Ha pe versículo 4, aníkena osẽ pe ñe'ẽ naiporãmbáiva ha oporombotavýva, oporo, oporombo Oporomotĩa, opororrebaja, oporohumilla, upéva palabra deshonesta kuéra, palabra vai umía he'i. Aníkena umía osẽ pende, pende jurupágui. Mm. Aina, ha exhortación memetéma, upéva la ha'e peẽme, ah, más que lectura la jejapóta. Eh. Ha aníkena osẽ vyrorei pende jurúgui, he'i makana itei ndaideprovéchoia. 4, 5, 4. Necedades. Conducta indecente, tonterías he'i, ni bromas groseras, hecha. Broma grosera, vai. Ñembojaruhápe jepe ne tie'ỹ ndoikói. Cha. Tie'ỹva ja Zacatecas. Fuera. Ndajeipurumo'ãiva. Ha este otro ha siempre ñande agradecido rã he'i. No, ha péva la palabra grosera, truanería. Ahí es lo que preguntaron de truanerías. Ha pe toda la palabra baja, grosera ojepurúva. Paraguayoháicha katu justamente ko kuehe japomoĩti comentario upévagui. No, Ehomíne lo mitã apytépe ha nde y cinco minutos ehendumi la ijurukuéra, ndaha'éi creyente en Yahshua ha en Yahweh ndoguardái la mandamiento umíva umi gentilekuéra ja'e chupe. Ehendumi la icomentario. Truanería, o sea, toda la iñe'ẽkuéra ni lo más bajo, vulgar y grosero, grotesco, ofensivo, a, menos mal ha'ekuéra noĩri la pacto-pe. Pero he'i ñande animo'ã ñande la upéva upe, upéva upe forma, upéva upe estilo, upéva upe ha'ekuéra oikoháicha ñande la como, como hijo de Yahweh jaikose como imitadores, no, no hay caso. Mba'éicha ñande ñaimitáta en santidad Yahweh-pe ha la umícha jaikóta. Es porque seguramente había, para el apóstol Pablo he'i, y, y, en estos tiempos lo hay, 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 hay experiencia de personas que nde maña hese ha nde. Ha pe iñentera ha'e ocongregado estudia Torah he'i nde ha la nde ehendu la he'íva hína lo mitã apytépe. Se ve que ha'e icongregación pende la, por lo menos la ndoipurúi umi umi término porque pa ndaupéicha. Nde peño peikuaa mba'e la integridad. En todo, en, en su totalidad, nde, ne, ne, eñesantificarã y en todo momento y en todo lugar emantenea la ne santidad. Ya por eso la integridad mba'e jaexplicáta. Ndaha'éi nde congregación-pe, ndaha'éi nde roerovakénte, ndaha'éi los hermanos ypýpe. Ndaha'éi nde róga, en la congregación, en tu casa, en tu trabajo, entre los amigos, en toda parte nde emantenea pe santo temor a Yahweh. Ani nde hesarái upéva. Nde ndaha'éi eĩ upépe ejehechaka hag̃ua mavavépe la congregación-pe, la ne congregación-gua he'i hag̃ua ndehe ma'ẽmína isantoite ko fulano. Nde la hombre ne ejehechaka reíta. Máva la juicio ojapóta nde hína, máva la oemitíta nde juicio hína, máva la ne bendecía hína, máva la nde recha todos los días hína la hesa orrecorre al mundo hína. Mávape g̃uarã nde la, máva la nde, nde, he'íva nde, nde santo va'erã ha'e santoháicha. Chuguíngo hína la, chupe la jarrespeta hína. Mba'épe la hombre ijekyhyje. No. Áicha amigo, oĩ, oĩ nemo'ãmo'ãi, en la, no solo en todas las congregaciones oĩna upéva. Ha'e congregación-pe santo light, tranquilo, pero la ehechávo chupe la mba'éichapa hína otro lado, y no sé qué hacen esa persona, mba'e opensa hikuái, a qué están jugando, no sé, pero no, no, no sé si realmente ontendépa mba'épa he'ise la santo temor a Yahweh, pe respeto, pe respeto a Yahweh, pe econsidera Yahweh pe tuichaitei mba'e, que ha'e santoha ha que ha'e ndo ndaikatúi la ñande iporavóma o ñande salvoma, ñañentregáma chupe ita'ýra rupive, jajure perdón ha ñande jasegi siempre la no, mba'éta he'ise péva. He'i agu eñempatuka jey la nde chikérope pero nde ere ndejehe santoha. Ndoikóiva. Ha'e la péicha. Japara'imi peve hína kuri. Moõpe oñeína? Cuatro. Ha upéve cinco. Ni peteĩ fornicario, ni peteĩ impúrova. ¿Quiénes son los impuros? Los que no practican los mandamientos. O inmundo. Echami 5, 5. Porque este, ustedes lo saben muy bien que ningún fornicario, o sea, ni impuro, o sea, ni avaro, jopýcho, takate'ỹmba la oĩvare ha'e, kuaaséi mba'eve ha'énte la tema. Ko'ã idolatría he'i. Ndaha'éi solamente la ta'anga ñemyataindy'ikuéra ñemoprocesión, sino que epracticaitei ove he'i la avaricia, takate'ỹ vai, avaro, jopýcho, miserable. Upéva nde idolatra hína la ne bien material-gui aja. Sí. Ko'ã he'i Mimícha, norekói herencia en el reino del Mashiach, ni de Elohim. Hendýli la kalivúri. Maimi nde varo. Eh. No, no hay, no, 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 no tienen herencia en el reino. De Yahshua ni de Elohim. No, ndaijái, lo siento. Mba'e ja'éta peẽme, a tiempo jajekorrehi va'erã. Claro. Eh, fornicario, ani ña, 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 ñamalinterpreta la fornicario hína pe persona soltera. Ya ha'e kuimba'e kuña ha orekóva placeres sexuales con diferente, con diferente personas, oheka placer sexual de ha'e. Pero pe orekóva iñirũ ha omopeteĩva upéva ndaha'éi fornicario. Ovivía en fidelidad la ipareja ndi. Ese no es fornicario, ese ya es, ese ya es un delante de Yahweh upéva ya matrimonio ma hína porque ha'éngo cumplipaite la responsabilidad como esposo, como esposa, como, como padres, oraha la sustento, nambre, ojapopaite. No, no traicionái la hembirekópe, la hembireko chupe, kóva ovivi Ha mboýpi oĩ supuestamente allá de aquí para allá omenda ha desastre la hekovekuéra. Y se atreven a, a, a juzgarle a esta persona eh, ndorekói haguére la oñembocivil hag̃ua ha nomendái haguére por civil eh, a, a concubinado he'i he'i ha ha'ekuéra desastre la ivida okomendapa. Desastre ivaive jey la pende deporte ove peẽ peporohuga ha peẽ ndapejapói la en forma la pende matrimonio. Ha ko'ã supuesto a concubinado oiko delante de Yahweh hína orahatĩ vida dignave. Mba'éa la ipecado he'ive hína. Según peẽ, que ndohói ojapoka la firma la juzgado-pe. Ha peẽ pejapoka la firma la juzgado-pe ha desastre la pende matrimonio. Mávata la ipecado oĩva. ¿Cuál es el pecado? Eh, adulterio, fornicación, eh, aspereza, eh, egocentrismo, desinterés eh, en el matrimonio. Bueno, ha alguno omendapaite ha desastre ha'ekuéra upéicha. Noñoaguantái, oĩnte oñondie, cada uno por su lado, cada uno por su parte. Mm, oñomondo a la mier, ojegueru jey, umícha oĩ hína. Eh, ha umi otro ndohói la jugado ndorekói la imatrimonio repyrã pues ha'ekuéra ojorrespeta, ojohayhu, cualquier mandi'o chyryry oñotĩre oguapy ho'u tranquilopa, ndojohodéi, eh, ha umívape ojehusga, eh, porque ha'ekuéra ndohói py la jugado, al revestéko la ñande pose jáguicha. Bueno, bueno, otro tema. Ha ko lo oĩta che ombogusta che audio poranduve hína, seguro. Bueno, oĩrõ novedad ko'ág̃a chéve apublica jýta oĩ ave hína ág̃a. Jahechami moõta ñeína. Héẽ. Aníkena mavave penembotavy ñe'ẽ reípe. Pórke ko'ã ñe'ẽ reípe oporombotavýva áringo ou pe Ñandejára Jahue pochy, pórke ko'ã ningo upe mba'e idesobediéntea ra'y avei. Derácho, ha ave he'i, Nadie os engañe con palabra vana, porque esta cosa, sobre estas cosas viene la ira. Eh. Palabra, añe'ẽ rei che E'a, mba'e tenéimo'ã. Ha pe ñe'ẽ rei vengo hetaiterei pe mba'e pe perjudica pe chisme. Pa ñe'ẽ rei ei. Habladuría. Erepa rei la cosa ha ndaha'éi verdad. Como si fuera verdad eñe'ẽnte, lo mitã ohendu ha orovia ha a lo mejor nde apicháre nde ere ha lo mitã ja ojuzgapaitéva chupe ha'e ndojapóigui. Ha delante de la sociedad ha'e peteĩ ojefusila potaitéma hína ha ha'e mba'eve ndojapói ha'e ndopillái. Ivaíva. No, ese Yahweh no tolera. Upéva ári ou la ira de Yahweh che ra'y peichagua persona ári. Mm. Prepárese para el día de la ira. Mm. Gatamína. Ñandejára pochy oúta nde. Mba'éicha peñedefendéta upévagui. Único ko eñearrepentí ko'ág̃a ejedeja la chismosería iñe'ẽmbarei baby. Earregla nde situación. Mm. Dejate la habladuría del chisme de eh, jedeja la japu de aquí para allá inventa cosas nde rapicha contra. Ah, calumnia hína. Mboýta oĩ peichagua. Eh, onohẽ hag̃ua ventaja mba'e alguno oho oñe'ẽ rei hapicháre oñemoĩ porã hag̃ua otro-ndi. Mm, mba'e pise la nde na nde ndejesalvamo'ãigui la ojevolea vaíta oĩne ndéve upéva. Ha la Jahue ipochýrõ nendie hína. Pévango ijetu'u, pévango che aipota entende porã. Ha'éngo ipochy hína, aja. Ha nde neñarrepentíri núnka ha ndéngo eikotevẽta hese alguna vez. Eikotevẽta la Jahue ha mba'éichata ha'e oĩta nde siendo que nde embopochy chupe hína con tu actitude. Eperhudika nde ñe'ẽmba rei nde prójimo recalumnia, echismosea, einventa hese cosa, emongy'a nde rapicha, naiporãi upéva. Ñemoĩmína nde rapicha lugar-pe tojapomi nderehe hikuái. Es más, hoy día se puede denunciar eso. No es pecado que si alguien denuncia a, a alguien por calumnia. Mm. Ha péa umi abogado-kuéra ohendúrõ oikuaa porã. Péa ohóta osẽrõ nde la eñedenunciárõ nde nderekói prueba la ere eñe'ẽmbarei hague nde rapicha ha oreko prueba la nde eñe'ẽmbarei hague hese ikatu epaga daño y perjuicio. Mba'éicha pio hína péa daño moral pio nde rapicha ejapóva ikatu operde itrabajo umi entero oĩmba hína. Imatrimonio, de barro, sambígo, neimo'ã la habladuría ko hablar vanidades, ág̃a nde herramienta del enemigo, upévare la ipy la ira ou hape ári. Ha upéicha iko hína ha nde gua'u eñembo'e ora avei jaguépe ha'e nerendúta hína. No, tukumbo che compañero oĩ ndéve g̃uarã eñearrepentíva. Bueno. Ha péicha hína jaha hese, cha péa péicha paite hína oho hese. Siete he'i, no seáis pues partícipe con ellos, jantende porã, ni ãichagua jejehe'a. Otro tiempo-pe peẽ, peẽ ha'e pytũmby, pytũmby, tiniebla. Porque ivaía meme ijapo japensa ja'e aja. Pero ko'ág̃a he'i, peẽ luz rendýma ko'ág̃a, Yahshua HaMashiach rupive. Peikóna pe tesakã ra'ýramo, luz, andad como hijo de la luz, hijo de la luz, santo, ñamimbi en santidad, en honestidad, en lo puro, anivéma la jajapo la ijapo'ỹarã, ja'e ja'e'ỹarã, ñaime ñaime'ỹ hag̃uáme, ñañeha'ãma ja ñemohekopotĩ, Ñandejára mborayhu rehehápe ha ha'e ñanderayhuhápe avei. Jarekóngo oportunidad hína, ñande avisado ko'ã hína, ág̃a otĩ tiempo de aviso hína. Eh, sí. Porque en otro tiempo era tiniebla. Bueno, ha ñande oiko ñande la hijo de Yahweh ko hijo de la luz. Ñande pype oĩ la luz, la mba'éicha rupi la luz oĩ ñande pype, porque ñande por medio del Espíritu Santo oĩ la poder de Yahweh ñande pype, la ipresencia avei. Ha ikatu oñemanifesta la presencia del Hijo ahí ñande pype. El apóstol Pablo he'i, ya no soy yo el que vive, más es el Mashiach que vive en mí, he'i. Ha ha'éngo la luz. Ha entonces ha'e hijo de la luz ahí, de hijo de Yahweh. Ha la Mashiach oĩrõ ñande pype, ñande hijo de la luz ahí, ha jareko luz ahí. Sé pues luz, he'i oĩngo ñande, la luz del mundo he'i oĩ. Así es que, teniendo al Espíritu Santo, por medio del Espíritu Santo jareko el Mashiach ñamimbi en santidad. O sea, la pecado umía ya, umía la oscuridad hína. Ñande ndajapracticavéi umía nañaimevéima la símbolo también de perdición. El que está en la oscuridad está perdido. Claro, desatinado, condenado. Ñande ñasẽma upévagui. Porque el fruto del Espíritu es en toda bondad, justicia y verdad. ¿Eh? El que tiene el Espíritu Santo anda en justicia y en verdad, y es bueno. No ndorekói maldad. Debió de cometer injusticia. ¿Qué es la injusticia? ¿Eh? Hacerlo injusto. Ella, debió de justo te con injusto. También se entiende por injusticia salir de la voluntad de Yahweh expresado en su Torah. O sea, violaron la ley de injusto ahí. Porque es pecado, la injusticia es pecado. Y pecado es violación de la ley de Yahweh. Primera de Juan 3.4. Mba'eichagua Espíritu Santo orekóva, mba'eichagua Ñandejára ra'ýgui onde practica injusticia. Una mentira es una injusticia. Un engaño es una injusticia. Fornicación es injusticia. Adulterio es una, todos los 10 mandamientos es contrario, ¿verdad? Injusticia. Sencillo, ¿verdad? Más ñambopukueteíta. Y sí, ha nde comprobarã la oagrada la ñande Ru teete Yahweh-pe, versículo 10. Ha upévare he'i 11-pe, ani hag̃ua japarticipa la umi umi obra ndorekóiva fruto del Espíritu-pe, ndoagradáiva Yahweh-pe. sino que umi apytũmbygua. Sino ñande ñañemoĩmava'erã ikóntrape, ñakontrea chupekuéra con la verdad, reprenderla. No, reprender he'ise japrohibi chugui jahekombo'e con la verdad. Nde'íri hína nde ere'ã chupe yo te reprendo, no. Reprender he'ise nde nde ereko la verdad, nde eikuaa porã ha'e he'i ndaha'éi verdad hína. Ha nde ndaikatúi eki'ĩ nde epu'ã ha ere, no, ndapéichaingo, péango péicha, péicha ha péicha. Emombe'u la verdad, upépe nde erreprende chupe. Aja, ekontrea chupe la imentira. Eh, japóti irreprensión chupe upépe ikatu hag̃uáicha ha'e oñekorrehi. Eh, porque la nde erérõ chupe, no, te reprendo, erérõ chupe ha nontendemo'ãi mba'épa la eréva hína. No, sino, por ejemplo, alguien osẽ he'i nde eh, ñandéngo he'i eh, ivaipa voi la porte ha eh, mba'e jahántema jaike mandioty ajeno-pe ñanuhẽmbántema, jaikéntema umi korapy ajeno ñañemomba'e. Entonces mba'e nde, nde te reprendo, eréta chupe. No, nde peve chupe no, ndaha'éiango péicha, péicha ndajaikói ndavaléi umícha. Eh, jahekána la manera mba'éichapa ñasoluciona péa. Eh, o sea, buscar el lado positivo, el lado bueno, el lado justo, en contra de la injusticia que quiere prevalecer. Esa es una forma de eh, reprender. ¿Mm? Eso es. Bueno, es más todavía la, algunos eh, eh, es que está en contra de los mandamientos. Ñande ya reprende, mba'éicha ñarreprendéta umía, jahechaka chupe la mandamiento umía oĩha firme. Ndopotiriha ha ñande jakumpliha hína mba'éichapa moõpa oĩ la versículo-pe la he'íva chupe la okumpliarãha. Es una forma de reprender también. Mm. No solamente eja'o vaipa nde rapichápe ha emotĩ ha mba'e, no. Ese, ñande rehe ndo'avéima umía. Mm. Upévare he'ígui, eh, comprobando lo que es agradable a, a, a nuestro eh, Padre bendito, a nuestro amo. Mm. 12, porque vergonzoso es aún hablar de lo que ellos hacen en secreto. Claro, o sea, la ndeikuaapárõ la eh, ko'ã tiempo-pe osẽkuri hetaitei mba'e ojejapóva en secreto ra'e ha oĩmba filmación. Ko'ág̃a oñefilma, la tecnología nokañyvéima oĩ mba'eve. Realmente, increíblemente esa cosa, alguno oaparenta santidad ha oñemoĩ chupe cámara filmadora ha había sido ha'e la ivida tĩ desastre, o sea, vergüenza. Ojapo'ỹ'arã ha'e líder religioso hi'ária. Todos ya sabemos eso. Y va a salir todo lo a la luz, eñemotĩ'arã oĩ emano mbogue ahí. Pa oĩmba oĩna. Eñemotĩta emano mbogue ha ekosecháta nde eñotỹ'akue nde rapicha kóntrape ejapo'akue ivaíva guive en vida. Ha en vida avei ekosecháta la iporã ejapo'akue. Ha upéi katu para ambas cosas, la hermano resucitado ehóta juicio nde eñearrepentírõ ha nde pekadokuéra umíva la ejapo'akue la ivaíva haguéve tataindy de céraicha nde rykúta. Mateo 10, Mateo 10, 28. Ha eñearrepentíramo ko'ág̃a a tiempo eñepyrũ ekumpli la mandamientokuéra ou ejachu ha jarreináta. Mba'éicha. Mas todas las cosas cuando son puestas en evidencia por la luz son hechas manifiestas, porque la luz es porque la luz es lo que manifiesta todo. O sea, la verdad osẽtante voi a la luz tarde o temprano. Ha nde, nde apéa ikatu ñantende péicha, alguno ohuga al ser santo. Eh? Olee gua'u la Biblia, ombo'e gua'u la Torá, pe amóva pues ha'e la ivida desastre, pero contra de la luz eñemoĩ hína, la luz nde descubríta hína, omimbíta hína de golpe ha ejepilláta hína, lo mitã ohechakuaáta hína la nde falsedad, la nde hipocresía. Tova mokõicha otuja igua, péicha pio oikóva. Naiporãietéva péicha. Ja guéni nikatúi ñembohory le kaja. No, no, no. Ndaipóri kuimba'e ni kuña oñembohory jaguére. Ni la mejor Biblia ijyvavýpe ha isaipykupa moĩ tobillo-pe ha oiko desastre hína la ivida'i kañyhápe gua'u. Pero Jahue ohumilláta chupe hína ánga porque ha'e oñembohory jaguére porque oipuru la santidad, oipuru la Biblia, oipuru la palabra umía ooculta hag̃ua la ipecado. Ha. Péicha, háina ojepilláta hína. No, che irũ. Tranquilo nomás ñañemoĩ porã, ñañenkuadra porã jaguéndi antes que oiko la guyryry. Héẽ, japáyma ñande jakéva espiritualmente, verso 14, Efesios 4, 5. Mm. Japáyma arã ja, jarresucitáma de la muerte espiritual lo mitã. Eh, ani oiko ñandehegui la eh, zombie, eh, jaikónte. Eh, jaguata, ja, ja, ndajapensái en las cosas de Yahweh. Eh, carne que camina. Sin Yahweh ñande ti so'o guata nde. Ñande ñande gusto nde jajapopa, jatrareipa la ley jaiko upévi, pero mombyry ñaime la Yahweh voluntad-gui. Ha upéi, mba'éicha jasolucionáta hína péva ág̃a en el día del juicio térã katu jaikotevẽ vove Yahweh-re hína. Eh? Bueno, hasta ahora todo tiene solución. Mientras que nde eh, etoma conciencia la nde pecado eñarrepentí, pero la remano rie, mba'éichapa esolucionáta? Ndaikatuvéima. A tiempo. Despierta tú que duermes espiritualmente, levántate tú que estás muerto espiritualmente, para que te alumbre Mashiach Yahoshua con su enseñanza, con su bendita enseñanza, con el Espíritu Santo, eh, con la verdad que estamos transmitiendo en estos tiempos. Eh, ikatu hag̃uáicha esẽ upéva falsedad, upéva muerte espiritual. ¿Quiénes son los muertos espirituales? Los que no están cumpliendo los mandamientos, los que no le están teniendo al Mashiach, los que no están sabiendo nada de Yahweh, los que no están teniendo temor de Yahweh. Eh. No interesái chupe. Ehecháma nde noticia-kuéra mba'éichapa lo mitã oiko. Oporohapy, oporojuka, oporokutu, oporoviola, oporo, no, hombre, no oporomonda. Ñaprende hapicháre, omonda, ome'ẽma chupe orekóma che te'aji hetymáre. Ha éina la, ha éina la, péicha heko, hijo de la tiniebla será. Ha péagui ikatu esẽina he'i. Si no, chau. Ha la consecuencia upéina, ha ndodisfrutái mba'eve. Yo no sé qué, dónde está el disfrute ahí. Ojepillapa jey, oho preso, nambrena, oñevenga jey ese otro, ojepersegui, oiko pe ka'aguýre. Porã nde vida, jajehecha nag̃ua. Mejor ñantrega ñande vida Yahweh-pe en el nombre de Yahshua HaMashiach, jarrenuncia la ñande falta, ñande pecado, ñañeha'ã jaiko, ña'imita la Ñandejárape, ñaha'ã, japy'ara'ã chupe, ha'e oiko oipotaháicha jaiko, jaiko, ha mba'éichapa jacumpli la mandamiento-kuéra. El mandamiento es santo, justo y verdadero, Romanos 7:12. Me deleito en la ley de Yahweh en mi mente, y el apóstol Pablo, Romanos 7:22. Así es que 15. Mirad pues con diligencia cómo andéis, no como necios, sino como sabios. Emañána con inteligencia, con dedicación, con cuidado. Mba'éichapa eñekomporta. Ani la vyróngoicha, ñembotavýicha, ndorekói idéaicha, ndorekói conciencia-icha, sino iñarandúaicha na eguata. Ha mávata la, ¿quién es el sabio que, el que tiene temor a Yahweh? Ese es el sabio. La sabiduría está en eso. Que sabe que existe Yahweh y que mira su obra delante de Yahweh, continuo. No, pe ndajapomo'ãi, pe ndoagradái Yahweh-pe. Oconsultaba Yahweh-ndi, oora, omaña pe mandamiento oĩ porãpa hína pe ojapóva, noĩ, ohekombo'e porã hapichápe, ojapóva pe iporã, orrenunciáva pe mal, pévango la sabio. Ha la ojapóva lo contra katu he'i ave imprudente, o sea, necio, tavýcho, inmaduro. Dirá, che ja ojýtama lo oĩta. Sí, pues ya aprovecharã ko tiempo, porque ijetu'u ko la día, he'i versículo 16. Amáke ijetu'u la día, nde mba'ére embojetu'uvéta la nde situación. Amáke ijetu'u la día nde eñesantifika. Ejapo la iporã Yahweh nepytyvõta ha eavansáta. De alguna manera esuperáta upéva pe dificultad, pe prueba, pe problema. Para muchos son malos, pero para vos no va a ser malo porque nendie oĩ Yahweh ha nde eñeha'ã ejapo la ivoluntad. Nde esalváta la día. Ndéko ejepy'apýrã ko día, este día esalva. Solucionamba la ne situación eĩ porã Yahweh ndive eñeno vove ko pyhare ág̃a ecalcula. Oĩ porãva Yahweh ndi neĩ porãiti oĩna upe ereskuéti oportunidad. Eñemoĩ porã eñearrepenti ha upéva lo vale ha Yahweh toĩ nendie. Al otro día regerambosa, rekaru, resena, penesanomba, ehupyty, epagati cuentita'i. Bueno, excelente, gracias Yahweh. Ha bueno, ha péicha ehasa eho los tiempos difíciles. Eh? Ani la ivaipáma oĩngo ha la Biblia ngo he'i oĩ péicha ha nde eñentregáma ahí, ndéma katu eju ecolabora ejapo la guyry vara ha eñepavona porquería. No, nde lo mímonte upépe katu nde eñekomporta porãve va'erã. Cuando más ijetu'u la situación, mejor nde eñekomporta con Yahweh ha upépe la recompensa. Igustoiteíta upéva. Igusto, ikatu, se puede hacer, se puede hacer. Yo por experiencia le hablo. Contracorriente che irũ, ha siempre ome'ẽ nde Yahweh de algún lado la eñaprende hag̃ua ha eavanza hag̃ua. Nde socorre jeýko ha'e. Pyta jey lo mitã oñesorprende. Nde mbarete a veces la tentación ko ja'e haguéicha ha nde epermanece en fe, en justicia, en santidad, en santo temor ha Yahweh oabri nde tĩ okẽve tormentakuágui esẽ sea ha ome'ẽ nde la victoria. Se puede cha. A ver, 17 ve. Eh, ani pende výroti, sino pende peipuru va'erã la pene arandu. Eh, ikatu hag̃uáicha peikuaa la pene arandúramo mba'éapa la Yahweh voluntad, mba'épa ha'e la oipotáva. Ha peikóramo umi výroicha, ndoipurúiva pe iñakãicha, upéicha katu ndajaikuaamo'ãiete mba'épa la ivoluntad. Upépe hendýta ñanendie, hendýli la kalivúri upépe. Mm. Por tanto, no seáis insensatos, sino entendido de lo cual sea la voluntad de, del amo supremo de Yahweh. ¿Cuál es la voluntad de Yahweh? Eikuaáma nde. Ecumpli el mandamiento. Ehendu Yahshua HaMashiach-pe. Ejapo la Yahshua ordenáva. Ejapo la eh, ombo'éva ha'e. Eh? Ejapo la ecumpli la mandamiento oĩva establecido ha vigente ñane g̃uarã péa ko tiempo-pe dentro del nuevo pacto según Jeremías 31, 31, 33. Seguí ecumpli la mandamiento, péa ndopotíri. Nuevo pacto-pe ñaĩ pero con mandamiento en el corazón. Mañáke, Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreo 8, 10. Oñetéma. 17 pe ave. Por tanto, no seáis insensatos, sino comprendan cuál es la voluntad de Yahweh. Esa. Bien. Oñetéma. Ha upéicha upéi ja 5:18 otro tema jey jaikéta. Ha ápe ko 17 pe imitadores oñe'ẽ ha ja upépe he'ipaite ñande mba'éicha jaikuaa como hijo de Yahweh. Oñetéma oñeke'ỹ upéicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo kotĩ aragua jejotopáta vokoieténte mayma pene myangekói arroz Emilio Vázquez héra ko programa Ka'ay ha Torá. Jajotopáta vokoieténte Shalom bendiciones.